Estadus Unidus da Amérika no Timor Aid realiza espozisaun kona-ba projetu Uma Lulik hodi prezerva kulturál Timor-Leste nian. Embaixada Estadus Unidus da Amérika iha Dili servisu hamutuk ho Timor Aid realiza atividade espozisaun kona-ba Uma Lulik nian iha Palásiu Prezidensiál hodi selebra projetu prezervasaun kulturál Uma Lulik nian iha Timor-Leste. Espozisaun ba projetu Uma Lulik nian atu dokumenta, prezerva no promove patrimóniu kultura Timor-Leste nian, no atu hasa'e konsiénsia komunidade, liuliu jerasaun foun, kona-ba importánsia Uma Lulik hanesan símbolu identidade no istória povu timoroan. Atividade espozisaun Uma Lulik ne'e ofisialmente loke husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no partisipa direta husi membru korpu diplomátiku, lia-na'in, reprezentante komunidade no membru governu balu. Ora bem, hotu-hotu benvindu mai fatin ida-ne'e, i importante liu ita haree filme ne'e. I ha'u kontente sempre halo espozisaun ne'ebé dedikadu ba Uma Lulik iha rai ida-ne'e. I agradese mós Embaixada Estadus Unidus nia apoiu. Thank you so much, Ambassador, Chargé d'Affaires. I sorry, I said Ambassador. I don't think anyone will be too offended if you promote someone. If you say a title less, then can be upsetting. Can be. Enkarregadu negósiu Embaixada Amérika nian iha Timor-Leste hatete, tempu ohin loron mudansa globál la'o lalais loos, nune'e prezervasaun patrimóniu garante katak progresu la'o ba oin ho identidade no konfiansa. Timor-Leste is home to one of Southeast Asia's most profound and enduring cultural traditions, Uma Lulik, the sacred houses. Timor-Leste nu'udar horik-fatin ba ida husi Sudeste Aziátiku nia tradisaun kulturál ne'ebé profundu no duradouru. Ne'e maka Uma Lulik sira. Hirak ne'e la'ós relíkias pasadu nian de'it, maibé instituisaun viva hirak ne'ebé hametin vida espirituál, koezaun sosiál no identidade komunitária. Sira fó hanoin mai ita katak patrimóniu ne'e la'ós de'it istória. Nia maka dalan atu komprende sé maka ita, no ita hakarak atu sai sé. Liuhusi dokumenta didi'ak Uma Lulik iha ohin loron, ita ajuda atu garante katak jerasaun sira iha futuru iha Timor-Leste no iha mundu tomak bele kontinua no aprende husi no selebra eransa kulturál ida-ne'e. And around the world can continue to learn from and celebrate this unique cultural inheritance. Projetu Uma Lulik ne'e la'o durante tinan rua no apoiu fundu Embaixada Amérika nian iha Dili, ho montante 200.000 liu no implementa husi Timor Aid. Projetu ne'e fó atensaun ba dokumentasaun, peskiza no prezervasaun Uma Lulik no patrimóniu kultura sira iha Timor-Leste, liuliu foku ba Uma Lulik neen iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Covalima, Ainaro, Lautém, no mós Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Agostinho da Costa, GMN.